Y e torneo di basketball organisa pa Estrella Basketball Team ta den su ultimo siman. Riba cancha di Estrella tuma lugar e wega di mini entre De Vuist y e muchanan di Aruba Juniors. Un partido cu a wordo bon bringa pa ambos ekipo. Den di dos tempo Aruba Juniors ta tin ventaha chikito pero e muchanan di San Nicolas ta sa di bounce back bon anotando basket tras di basket pa bin logra victoria di 26 diesnuebe. Aruba Junior ta usa e torneo como un bon preparacion pa e proximo campeonato. E muchanan ta nan ta gusta bo mes sa pa nan e ta un wega ke men ami no ta wòri pa gana anke nos ta gana dos esaki ta nos prome pèrdí ke men pero no e ta e ta leuk pa nan i ta un bon prepara nos ta prepará pa e kampeonato mes ku ta bai bini ayora. Mayoria ta muchanan ku prome biaha a kumsa hunga ku Aruba Junior den e kategoria mini? No, esakinan mi tin un par ku ta tin basta tin un aña kaba ta train. Mayoria nan di mi nan, si. I esnan nobo bo ta bisa poko poko bo ta traha ku nan? E nobonan ta hopi kuru. Kese mi ta ku nuebe mi tin i mi no mi no por pone otronan pasobra nan ta muchu kuru. Sea mi un petishon na e mayornan si tin mas mucha ku ta gusta basket trese nan pasobra nos mester di mini na Aruba Junior. Mester di mini. Pero normal mester tin dies hungadó, pero ta e torneo ta permití bo bin ku nuebe òf kon e ta Sandra? Pa wega bo mester tin ocho. Ah, ocho. Aha, ocho bo ta bo por hunga, anto e ora e otro coach mester kis kada biaha ken e ta laga ripití. Aha. E coach di team contrario ta ripití, bo mester tin ocho. Aha, si. Pero normal no ta ta dies na kumsamentu un tempu? No, pero semper ta asina. Ta dies ta maximum, pero ocho bo por hunga kuné. Bo por hunga kuné. Aha. E ora ta keda na e coach, ta bisa, ey, esei mas hunga, esei ya es uno mihó no por hunga. E ora. Pero e muchanan ta divertí, bo tambe ta gosa ku nan asina. Ay, si. Bon, e weganan ta kontinuá djabièrnè riba kancha di Aruba Junior i djasabra i djadumingo riba kancha di Club Estrella.